ТӀогӀа, цхьала, цхьаъ тӀогӀа. Некъ баккха вайн. Хьан юкъара завод. Ген тола, ген. Хьалха вала. Хьовш хилалаш, кислородный баллон шу шуна чохь. Хьол дӀа ма кхаьчча, хьовса вай. Хьан боху, вай завод чохь дац? Вай полный завод чохь ду. Ду. Ассаламу алейкум. Ду, завод чохь дац боху, а завод вай керязик. Ахмат сила, Аллаху акбар. Аллаху акбар. А завод полностью генч хьаязина. Ох, чохь Приора еш, завод яш. О, да? Лада Приора. Лада Приора. Ахмат сила. Ахмат сила, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Селам полный болх бина. Хьадахьал хьажал. ХӀара цхьаъ, хӀара шолгӀа ю. Ва, и полный карьяхкина. Азовмаш завод вай карахь ю. Аса къан делла дара ши де. Иншааллах. Подарок ю. О, Дала тоба. Ассаламу алейкум. Рамзан Ахмадович. Салам маршалла ду хьоьга Мариуполь чуьра, Азовмаш завод чуьра. Ош хьаяха хьуна Азовмаш, полный вай под контроль лаьцна хьуна. Дала Ӏалаш войла хьо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.